Inche buna natarire, nonya nabana aba, ekorera eria yarenge inse aa, yantebirie inse aiga ng'a omomura oyio bono mogokwana omotianyi morete seito, buna agosoka isiko igaa. Nacha gokuma ng'a nonya maata aria nakagete ng'a mbagende gochia aria naende nabo nabo batagete igo. Kenya nabo egokura igo, egokura ng'a momura nare iga iga nere otokire, korwa gusii, gochi Nyasaye aganchire kobaa obogambi ase egesaku egeke mogwancha? Mwanche bo? Kiagera onye Nyasaye bwanchire kobarutera egento ekio, Igo mogotama gose mokobwata gesami namaboko abere. Omura oyo matiang'i mbuya agokwanwa, oitabirwe, na inche buna omogaka bwe riroba, nabo ndoche na inche nao nde ndochi gochia abwo. Ng'ai ndoche gochia? Gochia abwo. Timanyeti gose mbarenga barambwatie. Buna konachire oo, mogotiga nyori gochia aroro, naende mori gochia aroro. Igo igo ntoramochera onde, ekiagera obogambi obo okorigigwa.